hop suka main bersama, menari melompat tinggi, mengepakkan sayap hop hop hop. Lihat dia pintar sembunyi. Hop hop si burung hantu. Ini adalah rumah Hop Hop si burung hantu. Pek-pek datang mengunjungi Hop Hop. Dia melambaikan sayapnya. Hai, ayo cari si Hop Hop. Dia lagi sembunyi. Oh, perang bantal. Haha, permainan berbahaya. Hati-hati burung kecil. Bantal itu mengenai menara. Gelas. Gelas dari menara mainan. Gelas lagi. Untuk membuat menara, kita harus meletakkan pantat gelas di atas. Seperti ini. Mana gelas yang lain ya? Suara apa itu? Haha, Pek-pek si burung pelatuk sedang membuat sup kacang. Warna putih. Burung kecil, kembalikan kacang itu ke dalam toplesnya. Kita harus membangun menara. 3, 2, 1, tembak! Tiga, dua, satu, tembak! Sekarang gelas berserakan di lantai. Pek-pek, letakkan gelas hijau ke menara. Hop-hop, carilah gelas yang kuning. Apakah itu kuning? Tidak, yang ini gelas kuning. Hijau, kuning, jingga. Menara kita ada berapa tingkat? 1, 2, 3, 4, 5. Bagus, Hop-hop. Tapi seharusnya ada 6 tingkat. Mana gelas yang satu lagi? Itu dia. Selesai. Para burung kecil membangun menara gelas. Menara! Oh,
main lagi. Hop-hop suka main bersama, menari melompat tinggi, mengepakkan sayap hop-hop-hop. Lihat dia pintar sembunyi. Hop-hop si burung hantu. Sudah pagi. Pek-pek si burung pelatuk keluar dari rumahnya. Oh, kupu-kupu. Haha, Pek-pek. Kamu kelihatan pintar. Halo. Apa itu di rumput? Itu sempoa. Mau main sempoa? Bijinya berputar-putar. Sempoa berbunyi, suara berdetak. Bagaimana cara menggunakan sempoa dengan benar? Kamu tidak tahu? Kamu pasti akan dapat. Pek-pek menaiki sempoa seperti skateboard. Haha. Keong menggunakan bijinya untuk perosotan. Pek-pek juga mau. Wih, apa kamu suka? Pek-pek, kamu mau kemana? Kamu mau menaiki sempoa di perosotan? Itu berbahaya. Halo Hop-Hop, cepat selamatkan Pek-pek. Aduh ya Tuhan, sempoanya rusak. Bijinya banyak sekali. Nah, anak-anak burung, kalian harus memungut. 1, 2. Cari lagi burung-burung. 3, 4. Pek-pek menemukan banyak biji. 5, 6, 7, 8, 9. Kerja bagus, Pek-pek. Oh, bijinya berserakan di mana-mana. Ayo kita rangkai di satu tali. Siap. Hop-Hop memasukkan biji sempoa ke tali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tapi mana biji yang ke-10? Mungkin di belakang pohon cemara? Hop-Hop menemukan biji ke-10. Pek-pek juga. Itu bukan biji, itu keong. Lihat, biji sempoa di tali mirip ulat bulu atau cacing. Biji. Sempoa.
Waktunya mengembalikan biji-biji ke sempoa. Sekarang kamu bisa menghitung. Buah beris contohnya. Hop-hop memakan 1 stroberi. 1. Pek-pek memakan 2 buah beris. 2. Burung kecil, kalian pintar menghitung ya. Hop-hop suka main bersama, menari melompat tinggi, mengepakkan sayap hop-hop-hop. Lihat dia pintar sembunyi. Hop-hop si burung hantu. Ini rumah Pek-pek. Halo burung pelatuk kecil. Buru-buru mau kemana? Mainan baru. Rumah untuk hewanmu. Lihat, anak kucing abu-abu. Ayo masukkan ke dalam rumah. Pintunya tidak bisa ditutup. Coba sekali lagi, Hop-hop. Oh, terbuka lagi. Harus bagaimana ya? Mungkin Hop-hop tahu cara main rumah-rumahan. Ayo. Banyak sekali mainan di keranjang sepeda motor. Burung-burung menyapa. Sungguh sopan. Tak bisa ditutup. Kita butuh kunci. Ide bagus, Hop-hop. Hop-hop mencari di antara semua mainan. Apalagi ya? Hati-hati semut, hujan mainan. Oh, dan kodok. Ketemu. Kita bisa pakai ini untuk mengunci dan membuka pintu. Kunci merah untuk pintu merah. Ini dia. Pintu kuning, kunci kuning. Ayo buka. Nah, siapa yang akan tinggal di sini? Ayo cari mainan yang tepat. Batu itu? Tidak. Semut itu jelas bukan mainan. Sapi. Si sapi tinggal di balik pintu kuning. Sekarang untuk pintu ungu. Pek-pek ingin menaruh balok di dalam rumah. Domba akan tinggal di sini. Kita butuh kunci ungu. Tinggal pintu warna hijau. Siapa yang akan tinggal di sana? Kodok. Hop-hop sangat lucu. Ayo kunci pintunya sekarang. Semuanya sudah di rumah. Sapi dan domba, juga kodok dan anak kucing. Burung hantu dan burung pelatuk merapikan mainan mereka. Waktunya Hop-hop pulang. Bolanya sudah disimpan. Baloknya juga. Oh,
Pipik datang. Ayo tunjukkan penghuni rumah ini. Sapi, mo. Kodok, kuok kuok. Anak kucing, meong. Domba, be. Semuanya sudah pulang. Burung-burung menaruh rumah di atas motor. Mereka membawanya bermain di rumah Hop Hop. Sampai jumpa burung kecil.